kufotokoza mwachidule za buku la Mormoni. Buku la Mormoni ni mbiri yopatulika mwapaderadera ya anthu akale a dziko la America imene idalembedwa pa mbale zachitsulo. Mbiri iyi inatengedwa ku nthambi za zigawo zinayi izi. 1. Zimbale za Nephi zomwe zinalipo za mitundu iwiri, zazing'ono ndi zazikulu. Zoyambazo ndi zimene zimakhala zokhudza uzimu kwambiri komanso utumiki ndi ziphunzitso za aneneri, pamene zotsatirazo zimakhudzana kwambiri ndi mbiri chabe ya anthu. Nephi woyamba 9:2-4 kuchokera ku nthawi ya Mosiya. Angakhale kuti nthawi zina mbale zikuluzikulu zinkagwiritsidwanso polembedwapo zinthu za uzimu. 2. Mbale za Mormoni zomwe zakhala mulumikizi zolembedwa ndi Mormoni. Pakati pa mbale zikuluzi za Nephi ndi ndemanga zina ndi zina. Mbale za Mormoni zimenezi zilinso ndi mndandanda wambiri yolembedwa ndi Mormoni, ndipo mbali ina yambiriyo yolembedwa ndi mwana wake wotchedwa Moroni. 3. Mbale za Utah pamene panalembedwa mbiri ya anthu a mtundu wa Ayeladi. Mbiri iyi inafotokozedwa ndi Mormon amenenso adaperekera ndemanga mwapaderadera. Mmenemu mulinso mbiri yofotokozera zinthu zambiri ndilo buku la Utah. 4. Mbale ya Brass yomwe idalembedwa ndi anthu wa mtundu wa Lehi wochokera ku Yerusalemu mu zaka za 600 BC. Umu ndi mmene mukupezeka mabuku asanu olembedwa ndi Mose ndi mbiri ya ana a Israeli kuyambira pachiyambi kudzafika mu ulamuliro wa Zedekiya mfumu ya Yuda, komanso mauneneri wochokera mwa aneneri osiyanasiyana. 1 Nephi 5:11-13. Zolembedwa zambiri mu zimbalezi zikufotokozera mbiri ya Yesaya, zolembera zina zopatulika ndi mbiri za aneneri ena onyenga, ndipo zikupezeka mu buku la Mormoni. Buku la Mormoni lili ndi magawo 15, ndipo akutchedwa ndi mayina a anthu omwe anatengapo gawo lalikulu polemba. Mabuku asanu ndi awiri oyambirira akuthera ndi mawu oti Omen, otanthauzidwa kuchokera ku malemba ang'onoang'ono a Nephi. Pakati pa mabuku a Omen ndi Mosiya pali mawu olembedwa ndi Mormon. Mawuwa anayikidwa pakati ngati mulumikizi pakati pa zolembedwa pa mbale zing'onozing'ono ndi zolembedwa mbale zikuluzikulu. Mbali yayikulu mu Mosiya chapter 7 ndi yotanthauzidwa ku mbale zikuluzikulu za anthu aku Nephi, pamene mawu omaliza ndi wopezeka mu chapter 8 ochokera kwa Mormon mpakana kumapeto abukulo kuphatikiza zimene zinalembedwa ndi Moroni mwana wa Mormoni, amene anamaliza kulemba mbiri ya bambo wake. Anawonjezerapo mbiri ya anthu a mtundu wa Ayeladi.
monga zolembera za Elder zinalembedwa m'buku la Mormoni mchaka cha AD 421. Mneneri wotchedwa Moroni wochokera ku mtundu wa Anefai amene anatha kulembera bukuli, iye analitseka nalibisira kwa Ambuye kuti lidzavumbulutsidwe nthawi yakumapeto monga mwa ulosi wa Mulungu kudzera mwa aneneri ake. Mu chaka cha AD 1823 Moroni adauka kwa akufa ndipo anaonekera kwa aneneri Joseph mwana wa Smith nampatsa iye zolembedwapo pa magome. Tilongosole za mmene bukuli linalembedwera. Mutu wake ndizopezeka mkatimu, ndizochokera ku zimbale, komanso ndi buku lopatulika mwapaderadera. Mawu ake oyamba muli mawu ake ena azilembo zing'ono monga amu wa Nefai omwe anabwera mbuyo mwake mwa Mosiah chapter 9 ndi mbali zinanso zapaderadera. Koma mawu olembedwa zilembo zikuluzikulu monga amene analembedwa kukhala mitundu ing'onoing'ono ya nkhani si mawu oyambirira ayi, koma zayikidwa kukhala zongothangatira powerenga. Tilongosole za mmene bukuli linalembedwera. Mutu wake ndizopezeka mkatimu, ndizochokera ku zimbale, komanso ndi buku lopatulika mwapaderadera. Mawu ake oyamba muli mawu ake ena azilembo zing'ono monga mu wa Nefai omwe abwera mbuyo mwake mwa Mosiah chapter 9 ni mbali zinanso zapaderadera. Koma mawu olembedwa zilembo zikuluzikulu monga amene alembedwa kukhala mitu ing'onoing'ono ya nkhani si mawu oyambirira ayi, koma zayikidwa kukhala zongothandizira powerenga. Zolakwika zina ndi zina zakhala zikupitilira m'mabuku olembedwa oyambirira a Mormoni, koma kudzafika pomaliza kulemba buku ili ndi zambiri zolakwika zomwe zachotsedwamo, moti padakali pano titha kunena monenetsa kuti izi zili mkatimu ndithu ndizogwirizana kwambiri ndi za mneneri Joseph Smith zimene adanena.